masyarakat. Tolong dukung kami. Dukung kami, kok ado barupo salah kami dari pemuda, tolong sapo. Itu minta kami. Tu tadi kalau dapek kan ado niniak mamak dari sini. Tapi nan ka dilaki ko, nan ka diajak, yo anak kamanakan dari niniak mamak. Jadi kok ado salah anak-anak kamanakan, baliau bisa manyapo. Nah, itu tujuan kami kok baharap anak hadir niniak mamak tu lah. Tapi mungkin lah baliau mungkin ado halangan. Ya, di keluarga masing-masing. Itu itulah nan ado. Nah, jadi ya, itulah harapan kami, tolong bina kami dari pemuda. Kami siap salah basapo tukang masak. Kenapa gitu deh? Jadi badia kami cuma malapeh ka ayam apo jo. Cuma malapeh balon, badia tabang malayang-layang ka udara pulo. Malapeh, malapeh layang. Pakai tali. Panyampang tu, jadi sampai ke bawah. Dah tu ni. Ah. Itulah penyampaian kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari bahan-bahannyo, supo pemuda ko, supo dia ketuanyo, kalau sasaran ka dipakai, harus didarahan dulu, harus diureh. Kalau paureh kan lah jaleh tu, cikarau, cikumpai, citawa, cidingin, pisang kumalai, ayam siku. Dapat dipakai. Yang kaduo, memang awak dolong badiri namonyo. Memang banyak ka dicari. Supo ka tampil di galanggang anak harus bapakaian randai. Itu harus diperjuang di pengurus bisuak nah. Kalau untuk tampil bisuak, ah, biarlah dipakai saja kain di bawah, kan. Itu barek tu dia. Jadi, dudukanlah masalah mandarah sasaran tu di ketua pemuda, bilo ari, bilo jadwal. Wali secara pribadi, kalau nak baureh tu, yo dak hadir bisuak doh. Ah, misalnyo ka badarah-darahan tu, ka baureh tu, tu memang awak ajo, misalnyo ikan larangan kan itu maleh buka ikan larangan. Ikan larang tu harus badatang lo dukun dari lua daerah tu. Awak itu ndak paham lo. Ah, mako itu. Kalau nak ikan larang ko, kalau di awak lapeh-lapeh sajo. Kalau itu iduiknyo, ah, itu nan bertentangan jo alim ulama biaso. Nan basipek baureh-ureh ko desa di nagari Kapel Gam ko, nyo lah lamo ilang. Bahkan di sawah-sawah, kalau ado tu nan baureh-ureh kan, kadang-kadang urang, apo tu, jadi berbicara. Jadi kalau bisa, galanggang awak ko, ko nak mandabiah ayam, mandabiah ayam lah. Nan baureh-ureh tu kan. Satu saketek, Wali. Artinyo, nan codeng kini ko, iyolah, model anak. Ndak sakali kini nan ditampuah tu. Ndak iko sa nan ditampuah tu. Nan baureh name tu, nan badabian ayam tu, sabalun didabian ayam, kami panek-panek ni. Sakik-sakik badan ni. Sabab barang tu nan ka dipijak sinan tu, ka maonjak, ka manga. Dak itu, dak berkat. Itu terserah awak lah, paham awak sorang-sorang. Ya, beko kita Lah, lanjutkan lu. Beko, beko, lanjutkan dulu, beko kita pendapat ke Buya, Pak. Iyo, manyakiti. Jadi, makonyo, ado tadi di lapau tadi lah disabuik-sabuik jo, Pak. Jo Sapril Ilyas jo apo. Bako di Kapel Gam ko, nan randai ko lah pernah dulu ado, sudah tu mati, mati. Nyo itu apo nyo pertentangannyo tu. Jakonyo ado pertentangan, apo dari alim ulama. Datuak ado mandanga tadi, Datuak. Itu. Tiap-tiap nan apo-apo. Itu cuma iko kan saran dari wali tu. Tu bergantung kepada awak nan melaksanakan tu deh. Iko saran. Saran dari wali kalau apo kan, kalau dari segi pemerintahan soal dana, inyo bisa ditabi masuk anggaran. Dengan syarat, iyolah, baiyo-iyo jo wali. Kan itu syaratnyo. Jadi pitih ka diminta jo ka wali. Iyolah, pitih wali nagari tu. Tapi awak apo, tu dak kalua tu. Tapi kalau baiyo-iyo pi bisa ditabiak sajo. Bamus ado siko, dak, Marzen? Iyo. Ah, Datuak ado. Ah, batigo bamus ah. Batigo bamus ah. Mangkado basyukur awak nan kampuang Lubuak Agung. Kalau dak picayo, cubolah. Dak dibaco, no, itu dak diumuman. Iyo, itu nyo ka tahu juo nah urang tu. Nah, urang-urang tu ka tahu, kalau ditulis tu nah, ya. Tapi awak dari Kapel Gang ko dari zaman dahulu, nyo tradisi tu lah ilang. Nah, cuma kalau nak awak malaksanaan tu pribadi awak masing-masing lah. Nah, samo juo jo Buya bacaramah di apo, di masajik, dan nyo sampai nak awak karajoan masing-masing tu urusan awak lah. Nah, nyo itu dari Wali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, kalau ingin mengadakan randai di Kapel Gang ko, laksanakanlah menurut ajaran agama Islam awak. Jadi, kok ka barureh-barureh tu, tu yo dilarang. Tu memang awak lah dari zaman dahulu alim ulama awak lah mambarantas itu. Dak budi bana. Jadi kini, kapado guru-guru awak ko, bialah dak barureh-ureh tu. Dak ado lo ka sakik awak tu, ka apo tu lah. Jadi, mintak kini ko baraja barandai manuruik biaso jo. Jan ado ureh-ureh. Itu nan ka manjadi babayo di masyarakat awak ko bisuak. Iyolah. Tu ka kami pulang ka guru kami. Ah, iyo. Kalau namo baliau dak baureh tu, bapo, laksanakanlah. Tapi kok ka baureh yo, bia idak. Itu ka guru kami kami pulang. Bia idak. Dak. Bia dak manjawab tu. Yo. Tapi kalau pandapek awak takah itu, bro. Ah, iyo. Tanah ko dipijak ko dak diureh. Jan apo lai. Jadi kini ko betul ado pertentangan di awak. Nan di Kapel Gang ko awak lah satu dari dulu. Dari ulama. Jadi masjid raya awak, aponyo itu. Masalah, Wali. Dia perai Wali. Dah, saran dia. Betul, Pak. Artinyo kato Ustaz tadi kan, buliah didabiah ayam, buliah diserakan darah. Cuma sasudah itu mandoa. Sudah itu yo mandoa yo. Lain mandoa itu, cuma sudah didabiah ayam didoaan. Yo. Tu menurut biaso. Iyo tu. Cuma nan baureh tu kan itu tadi dulu. Cuma didabiah ayam sinan tu di tanah ko, itu nan mamintak ka kito ka tanah ko. Ah, iyo. Itulah. Jo kato dimintak. Itulah persoalan itu, kan. Cuma dek bunyi, dek bunyi kini, dek baureh lah, kan. Yo. Mamintak di Mangkubumi, bakandak pakai nan satu mah. Kini betul lah, Pak. Kini dek Pak Barakat labiah tahu masalah ureh tu lah. Kama baliau mamintak? Kalau indak kan pakai nan satu tu. Berarti anu buat apa? Sampai tahu kan. Kama baliau mamintak? Mintak aja yang kita tanyo. Yo, apo mah? Memang ka nan satu. Di agamo awak ko mamintak badoa ka Allah. Babari kandak. Kalau paralu darah ko ka diureh tu ka tanah tu dah. Itu kalau lah baureh ka darah ka tanah tu, itulah ado unsur apo di sinan, berarti ado kekuatan apo tu mah. Kok dak awak lakuan ko, calako awak ko. Itu nan diberantas. Yo, awak kalau mamintak, mandoa jo ka Allah. Betul ni. Barabuik-rabuik kan bantu saya. Ko mungkin di lua batas anu. Jo ambun, kalau memang jo solang nan tadi tu, tu memang bertentangan jo agamo. Menjadi kekuatan. Tetapi, kalau kito mandabiah ayam, itu syarat dan rukunnyo tantang masalah itu, lai ka mamintak ka nan satu juo nyo. Mungkin dah raso sacaro awak nan bodoh, mungkin dak salah. Jadi mungkin salah pengertian kito, dan mungkin kok namo nan itu tu, namo dahulu itu nan salah, namo baureh ko. Tabao juo itu zaman kini, kini ko dak baureh namo tu. Mandabiah ayam awak di sinan di lapang tu. Makan basamo. Makan basamo satu mandoa. Bersyukur, syukuran. Batua. Itu di, kalau kapado ambo yang ditanyakan tentang bahaso tadi, baureh jo mandoa. Iyo. Dak baureh dah. Rasulullah yang disebut dengan zaman jahiliyah. Yang disebut dengan zaman jahiliyah tu adalah zaman kebodohan. Pado wakatu itu, apo kok manusia-manusia tu enak sado, indak itu mukasuiknyo. Artinyo jarak Nabi Isa jo Nabi Muhammad tu di ateh 400 tahun terputus maso kepemimpinan. Umat saat itu bagaikan kehilangan obor. Banyak nan cadiak-cadiak, nan sakalian abu-abu tu, tu cadiak sado tu. Abu Jahal, Abu Talib, Abu Lahab. Yang keluarga dekat Rasulullah sadonyo. Jahil. Kan itu yang ditumpas dek Rasulullah. Datangnyo Rasulullah ditumpas. Mangonyo setiap urang mambuka mukadimah, nah, berselawat kepada Nabi. Karano Nabi ko telah bersusah payah, telah berhasil beliau membawa umat manusia dari alam jahil, alam kebodohan, ke alam keislaman, alam kecerdasan. Kan itu. Jadi, intinyo di situ, yang disebut zaman jahiliyah tadi tu, anu terjadi di zaman jahiliyah tadi tu, zaman terbelakang tadi, manusia-manusia, umat-umat saat itu jauh dari kebenaran, dari petunjuk-petunjuk yang dibolehkan di Allah. Hukum riba merajalela. Hukum perkosaan, pelecehan seksual, itu bisa memang bentuk binatang di situ. Ya. Perkelahian, adu domba. Istilahnyo, sia nan bagak itu di ateh main si rajo-rajo, hukum rimbo balaku. Jadi, maksiat, dosa, ya, termasuk tadi tu, mengadakan atau mengakui kekuatan di atas kekuatan Allah. Termasuk kefasikan tadi, jadi, anu sampaikan jo Abun tadi, kalau dak dilakukan itu, kadang panek-panek, apo hubungannyo jo itu? Apo, berarti kito mencari kekuatan selain daripado kekuatan Allah. Nah, iko yang diberantas dek Rasulullah. Makonyo disampaikan kebenaran dek Rasulullah tadi tu, mako banyaklah umat-umat manusia yang menentang. Mako Rasulullah dihujat, dilempar, dicaci maki. Tapi ya Rasulullah tadi tu hatinyo telah dibersihkan. Ya. Indak ado nyo raso dendam kasumat. Yo berang urang ka inyo beranglah. Indak diperlawankan, indak diperlawanan dek Rasulullah. Ya. Sampai-sampai Abu Jahal, dek niaik buruaknyo ka Rasulullah koko, kan dalam sejarah kan itu, lah, acok jo kito mandanga barangkali. Dek jengkelnyo kapado Rasulullah, dek inyo banyak mahalang-halangi perbuatan-perbuatan urang jahiliah koko, nan bertentangan sadonyo. Nah, makonyo nyo cari lintasan Rasulullah tu, nyo buek lubang di situ. Nak terjerumus Rasulullah tadi. Nah, akhirnyo, sia, kecek urang papataran tu, sia manggali lubang, itu nan masuak lubang. Rasulullah masuak ka lubang tu, indak. Inyo sandiri urang nan manggali lubang tadi masuak. Apo perlakuan Rasulullah pada saat itu? Memperlawankan Rasulullah? Indak. Bahkan Rasulullah manolong. Nyo jawek kato. Itu hati sangat Rasulullah. Jadi, nan masangkuik jo masalah pandarahan tadi, kalau kito sangkuikkan itu, jadi iko yang termasuk dengan satu perbuatan jahiliyah, perbuatan jahil, menganggap ado kekuatan lain di balik kekuatan Allah. Tapi kok sakadar mandabiah ayam itu, itu beko kito badoa. Badoa tu disuruh. Nah, minta kito jauhan dari sagalo maro bahayo gitu. Nah, yang akan mangganggu pado acara kami, minta kami disihatkan, akur dalam hiduik bamasyarakat, nah, berorganisasi. Nah, barangkali mungkin itu barangkali. Jadi kalau kita sangkuikkan masalah tadi tu, sabalum pandarahan iko alun barani, berarti kito manganggap ado kekuatan lain di atas kekuatan Allah. Jadi, sasuai jo kecek awak tadi, kalau barangkali mungkin, nah, nan diberantas dek para ulama kini, ya, kepercayaan-kepercayaan nan bantuak itu, gitu. Kepercayaan-kepercayaan bantuak itu. Nah, itulah satu pekerjaan berat di Rasulullah dulu untuk memberantas perbuatan-perbuatan orang jahiliyah tadi. Sadonyo.